Jæja, áheyrendur góðir og áhorfendur. Nú styttist í upp af seinni hálfleiks. Leikmenn liðanna að gera sér líklega til að koma á völlinn. Staðan í hálfleik Hvítirittarinn 1, Kormákur 1. Mark Kormáks skoraði Hlynur Rek einhvern tímann svona rétt eftir miðjan fyrri hálfleik og allt benti til þess að Kormákur ætlaði að halda 1-0 forystu inn í hálfleikshléið en varnarmistök og vond samskipti milli markmanns og varnarmanns leiddu til þess að Hvítirittarinn náði að pota inn marki rétt fyrir hálfleikshléið. Það hefur fjölgað mjög í áhorfendaskaranum hérna á vellinum. Langt sem sé svona marga á fjórðudeildaleik. Menn eru að ráða ráðum sínum hérna. Dómararnir eru ennþá ekki mættir. Kólnar hratt í Mosfellsdalnum. Það er kannski ekki vegi ká að líta á aðra leiki í riðlinum sem eru að fara fram núna. Við erum að kíkja á það hérna. Það eru 2 aðrir leikir í gangi, það er sem sagt heil umferð í þessum riðli í gangi núna, leikfyrirgjöf og einu leik var frestað. Það er sem sagt bara leikur Kríu og Elliða sem er í gangi, það er staðan líka 1-1. Og ef að leikinni fara svona þá hefur það þau áhrif að Kormákur skríður upp í 2 stig. Hvítirittarinn er eins og staðan núna búinn að spila 2 leiki og búinn að vinna það báða. Búinn að skora 9 mörk á móti 3 mörkum mótherjana fyrir leikinn í kvöld. Þetta er klárlega eitt af sterkari liðum riðilsins. Dómararnir mættir á völlinn og leikur hefst. Ég sé ekki betur en að Kormáksmenn komi með óbreytt lið út úr T-hléinu. Engar skiptingar. Og svipaði på tenningunum hjá Hvítarittarunum. Skeiða línuverðirnir á sína staði. Forsenda þess að nýr hálfleikur geti hafist. Og dómarinn flautar til seinni hálfleiks. Hvítirittarinn spilar aftur eins og þeir hafa gert í þessum leik, leitar frá aðeins svona miðina. Ljúf angan af hitakremi leiðir hérna yfir völlinn. Það er alltaf merki góðan leik í fjórðudeildinni. Hvítirittarinn laumast upp hægra megin og þeir hlaupa þarna fram hjá Ragga eins og þeir eru búin að gera nokkur sinnum í fyrri hálfleik. Hann er að tefja það og vel gert þarna. Kormáksmenn á að koma honum upp í vinstri kantinn. En Hvítirittarinn svarar með stungu sem Kormáksmenn ná að stoppa. Nú kemur Arnar með langa boltan, hann hallaði þessu aðeins og langt þarna. Þannig að hann náði ekki að koma boltanum á réttan stað. En Ísagna er að tefja sóknarmann Hvítarittarins og innkast sem að þeir eiga. Berst boltinn upp í hægra hornið en Bibbi Gauks er búinn að vera vel að vera í leiknum og hann leiðir boltann aftur í horn. Spark sem Kormákur á. Kristófer með væntanlega enn eitt snilldar útsparkið sitt. Á heldur hann að fara yfir miðju. Já, það virðist örugglega vera með eitthvað smá vind í bakið, þannig að yfir miðju fer hann sem endar hann nær. En Hvítirittarinn á baldaboltanum og stingur núna inn fyrir en Hlynur er sem fer vel að verði og nær að koma boltanum á Reimar sem slengir hann á Bibba Gauks og hann sér hvort vænst hann að setja bara innkast. Hann er búinn að fínan leik hann Albert Jóhannsson í kvöld. Innkastið inn í teig Kormáks. Hörður boxar hann út mannin, við höfum séð þetta eins og tvisvar áður og Hlynur þömpar hann svona upp í loftið og hann berst alla leið í innkast sem Hvítirittarinn á. Albert vel að verði og fínt hjá honum og nær að lengja boltann upp hornið en þeir eru sterkir í sókn. Hvítirittarinn, Arnar nær aðeins á boltanum og reynir að koma honum langt fram en gengur ekki. Albert nær því. Og Ísagna er að setja hann á Heiðar verður að setja hann inn fyrir, það er maður einn fyrir innan en hann nærði ekki og þeir ná að koma boltanum í innkast.
og heimta innkastið en það klárlega Kormáks. Þannig að vel gert hjá Heiðari, hann náði að bæklast upp hægri kantinn en þeir náðu að bjarga þessu innkast. Ef hann hefði vitað af Sigga í hlaupinu fyrir innan þá hann geta stungið hann bara í eyðuna og hann hefði getað farið alla leið inn en svo fór sem fór og Kormákur á innkast. Hérna kemur Bibbi Gaukur með langt innkast inn í teiginn en Biggi Hafsend sparkar frá og Reimarn að koma aftur inn fyrir en þannig engin Kormáksmaður og aftur fyrir endalinu fyrir líklega boltinn. Nei, markmaðurinn nær honum áður en fyrir út af. Þau vilja fá hann langan en hann stuttur og upp vinstra megin. Og upp vinstra megin núna. Hægar sóknir en hérna kemur bolti, hann beitur hann upp í vindir og alveg inn fyrir en Kristófer næra handsama hann aftast. Gáða sóknir upp í Hvíta Riddarans er alltaf hæg. Sammála því? Já, þeir vilja bara aftast láta boltan ganga hérna aftast til mönnum og svo alltaf tekinn bara eitthvað laug sett. Vel gert hjá Ísak hann kom hann á bakið en náði að koma honum á Bibba Gauks en hann næðir ekki að koma honum á samherja og aftur á varnarmennina. Vel gert hjá Ísak. Hvíti byrjar aftur hérna að spila á aftast til mönnum. Spila hérna mitti sín. Ráðsverða sending og svo kemur úrlega vekkilega laug. Þeir eru að spila með óbúslega marga sóknarmenn þegar þeir eru með boltann þannig að sóknarleikur þeirra byggist að mestu leyti upp á því að hafa 4 aftast og eiginlega 4 fremst og svona 2 svona eitthvað á rólinni þar á milli þannig að það er ekki mikið að fara gegn miðjunni á Hvíta Riddaranum. Arnar Ólafsson gerir vel með ná boltanum, sendir á nafnum sinn Ingvarsson sem fer upp vinstra megin, Kormákur á innkast upp við varamannabekk Hvíta Riddarans. Liðin er að þreifa og koma með önn svona í byrjun seinni hálfleiks. Innkast Kormákur og annað innkast Kormákur. Gnægði eins og gíraffi við Sigga þarna varnarmaðurinn. Innkast sérfræðingur Hvíta Riddarans. Boltinn fór langt og boltastrákarnir komnir heim. Komið fram með 8 tíma í þeim. Og það er Arnar Ólafsson sem sendir í boltan. Heiðar nær boltan nú bara átt að gluða á markið. Hann gerir það en boltinn fer framhjá, vel framhjá hægra megin. Það er vel gert að Heiðarinn tók bara boltan niður, lék svo inn svona inn að miðjunni og lét vaða á markið. En út af fór hann og Hvíti Riddarinn byrjar enn að hæga sókn hjá sér. Hvíti Riddarinn með langar bolta yfir. Hér er Bibbi Gauks 1 á móti 2 og þeir eru konur 1 á móti marki og hann sparkar boltanum en hann fer rétt framhjá. Þannig var þeirra aðal markaskorari skautað marki en framhjá fór boltan. Áhorfendur rillast og vilja horn en áhorfendur Kormáks svara fullum hálsi, sáu það sem rétt var að boltinn fór bara beint framhjá. Það er að segja sem er að hlutir boltan alveg allt svakalega illa. Gerði vallarins verðinu væntanlega mjög mikið út þetta. Já, það var sjálft einhverjum allt öðrum en honum sjálfum að kenna en alltaf var framhjá fór boltinn. Og sjáum KA í þessum leika núna þegar Arnar er komin í byrjunlið þá erum við miklu meiri svona presence á miðjunni. Það er miklu meira að ná þessum skallaboltum. Já, og eru bara býsna segir að koma boltanum í spil. Þegar þeir ná boltan á miðjunni þá er snöggur að koma boltanum í spil. Líka spurning sem er dæmd á sóknarmann Hvíta Riddarans og Kristófer sparkar boltanum hátt og langt en þeir ná að bæja hættin frá. Reimar nær honum á miðjunni, vel gert hjá Reimari var svona undan Hvíta Riddaranum í boltan. Hérna munar minnstu að boltinn er komið inn fyrir vörnina en Birgir Hafsend nær að skalla boltan frá. Það kom upp hægra megin eins og svo oft áður í leiknum. Það er smá glufa milli vængmanns og bakvarðar en svo leita þeir inn á miðjuna og alltaf leita tilbaka. Þeir eru alveg óhrættir við að leita tilbaka. Þeir eru nóg á glufum, núna er það hægra megin en léleg sending og Raggi kemst á milli og nær að hreinsa boltan í Hvítan Riddara og út af. Kormáksmenn eiga þá innkast djúpt á sínum eigin vallarhelmingi.
Þungsókn hjá Hvíta Riddaranum, þeir leika boltanum undir sínum milli, boltinn kemur inn í en Kristófer næðir að handa saman örugglega, vel gert í honum. Öruggur markmaður. Dribblar boltanum nokkur sinnum. Smetnir svo frá, fínasti bolti, þetta lengst fram, nú þurfa menn bara að taka straugið, þeir þurfa að keyra á þennan hægari hafsendera og hann í vandræðum, Siggi gerir aðsú að honum og hann hreinsar í horn, þetta vel gert við Sigga. Þetta var fínn bolti frá Kristófer, þeir áttu bara að taka straugið strax, sóknum með Kormáks. Já, hann var að vera að skila góður árangur þessar löngu markspyrnur frá Kormáki. Varnarmenn líta í mjög miklu basti með þetta. Sérstaklega gott núna að það er smá vingur í bakið og það geti hjálpaði menn meir að beita sér löngu markspyrnum. Þeir eru ekkert sérstaklega fljótir þessi hafsendar. Þetta eru ekkert sérstaklega fljótir leikmenn oft settir í hafsend. Þarna kemur fín hornspyrna frá Ísak, hún er aðeins og löng. Bibbi Gauks reynir að ná boltanum og hann græðir innkast, vel gert hjá honum. Hann er að sparka honum í legginn á einum varnarmanna Hvíta Riddarans. Boltinn verið hérna lengst út í móa. Kormáksmenn ætla að taka hérna lágt innkast inn í teig. Teig fyrir hann Heiðar nær að framleggja boltann, þarna er enginn og Reimar, hann setur boltann bara upp í loftið og boltinn er lausinn í teig, en það er svo sem ekkert að gerast hérna og Birgir Hafsend er með hann á vinstri löppinni og sendir hann svolítið langt fram núna á Heiðar var fyrir og útspark sem Hvíti Riddarinn á. Hvíti Riddarinn leggur stað í sókn, spila hérna aftur til mönnum og beita sér löngu bolta fram. En Kormáksmenn sendi í innkast. Og þeir reyna að böðla sig gegnum Kormáksliðið, það gengur bara ekki neitt og Kormákur fær innkast og gefur Hvíta Riddarann boltan aftur. Það er lítið það að menn sé að ná með einhverju samfelldu spili. Ísak tekur boltan hræðilega niður á hættulegum stað og Hvíti Riddarinn er við að sleppa í gegn en þarna gerir Bibbi Gauks vel og nær að hreinsa boltan frá og Hlynur kemur þarna alveg á fluginu og skallar boltan út af. Innkast sem Hvíti Riddarinn á. Þarna hefði getað skapast hætta. Ísak tók boltan eitthvað furðulega niður og náði í rauninni að leggja hann fyrir miðjumann Hvíta Riddarans. En okkar varnarmenn vel að verði. Langur bolti inn í og Reimar skallar frá. Hér kemur blindur bolti inn í og hér er færing Hvíti Riddarinn. Og þetta er mark sem Hvíti Riddarinn skorar. Algjört óþarfa mark sem Kormákur er að fá á sig. Boltinn hvarst fyrir Vítateig Kormáksmanna og menn voru bara ekki hreinsun og vel frá. Hann lét bara vaða og boltinn söng í netinu. Þannig var Kristófer ekki nálægt boltanum. Það var fastur bolti, svona ekki rosalega langt í hliðana. Þetta datt svolítið fyrir, beint fyrir lappina og bara rétt staðsettur á boltann og lét bara vaða og þetta var hefnað þjóðum. Þetta gerist annars leið, hann lét bara vaða, þetta var ekki sérstaklega meining á bakvið þetta skot. En boltinn í netinu og staðan Hvíti Riddarinn 2, Kormákur 1. Kormákur hefur leikinn á 9 og Arnar með alltaf fasta sendingu í mjaðmarhæð á Sigga Arnegård sem boltinn endar hjá markmanni Hvíta Riddarans. Nú er á Brattan að sækja eitthvað. Já. Nú verður þetta sjálf skeður. Það þurfa Kormáksmenn að fara að koma að sækja fram. Og láta luða markið og reyna á markmannin almennilega. Það er frekar rólegt hjá honum. Það skulum sjá hvort það breytist ekki. Hvíti Riddarinn er hérna enn og aftur með að spila aftur til mönnum. Svo. Reimar vinnir boltann. Stúka inn fyrir rangstað á Hvíta Riddarann.
Kormáks ætlar að láta markmanninn bara fluga sig fram. Það að gera, hann einn skotvarslu maður liðsins. Það kemur fínn bolti inn á svæðið milli miðju og sóknar en Hvíti Riddarinn nær að losa þetta frá. Inn Rick skallar að sama skapi. Boltinn á miðjunni, Arnar með hann. Og ekkert verður úr þessu. Það vantar einhverja skipulaðar sóknarvarðagerðir hjá Kormáki þessa stundina. Þetta meira svona að hreinsa boltan svona mismunandi svæðum vallarins. Þannig að Bíbisins byrjar að senda menn að hita upp. Þannig að þetta er komið skiptingirna bráðlega. Arnar með enn eina feilsendinguna, hann er ekki búinn að hitta marga samherja í kvöld. Ísak tapar svo boltanum. Það þurfa aðeins að fara að rífa sig í gangi ef menn ætla að ná okkur út úr þessu leik. Hérna kemur stungusendinga inn fyrir og enn er flöggur rangstaða. Dómarinn er búinn að flauta en leikmaðurinn skýtur framhjá. Samkvæmt bókinni er þetta gullspjald. En Hvíti Riddarinn svera fyrir alla ílsku eins og fyrir daginn. Hér kemur skipting. Það er Kalli sem ætlar að koma inn á. Út af ætlar Arnar Óskarsson að fara. Hans fyrsti leikur fyrir Kormák. Stóð ágætlega svona framannar fyrir afleik. Og aðeins meiri kraftinn á miðjuna. Leikmaður nr. 8 sem skaut hérna framhjá eftir að hlauta það verið, sagðist ekki að hafa heyrt fyrir áhorfendum. Það sem er bara lygi. En aukaspyrna sem Kormákur á. Kristófer tekur hana og einn skallaboltinn sem að þeir vinna. Heiðar, nærið er búinn að tikka hann inn fyrir Ísak en hann var aðeins stuttur þessi bolti. Hvíti Riddarinn með boltann á miðjunni. Mikið óvöndum sendingum á báðum liðum þessu stundina. Við komum hægra megin Hvíti Riddarinn. Stúka og hann skýtur blind og þarna máttu hann minnstu muna að boltinn væri inni. En það er útbak sem Kormákur á og Kristófer þar sjálfur greið að ná í boltan langan veg. Nú vantar smá fút í þennan leik, þetta er svona aðeins detta niður eftir þetta mark hjá Hvíta Riddaranum. Sjá hvað áhrif Kalli hefur á þennan leik. Kristófer með langt útspark. Arnar vinnur skallan á miðjunni en boltinn fer bara á næstu varnarmenn. Arnar aftur á miðjunni, vinnur boltinn aftur en þeir ná aftur tangarhaldi á honum og leika honum aftast sín á milli. Hættulega sending, Ísak nærði búinn að komast inn í þetta. Nú er Glöfa aftur og þeir koma hérna upp vinstra megin Hvíti Riddarinn. Þeir eru ekki að mæta þeim og Reymar mætir honum á lokum og út í horn fyrir boltinn. Nú eru 18 mínútur liðnar að seinni hálfleik. Hvíti Riddarinn 2, Kormákur 1. Horn sem Hvíti Riddarinn á þeirra fyrsta í seinni hálfleik og annað samtals. Ekki satt Káa? Jú, 2-2 í hornum. Þetta horn er alveg inn að markmannum og menn skalla boltann í lofti upp og Bibbi Gaukur nær að skalla hann frá og Reymar hreinsar frá. Vel gert. Það var boltinn aðeins lenginn í teignum. Gerið árás! Og Heiðar fær boltann í rassinn. Siggi Arnegard nærði búinn að ná honum en Heiðar nær honum en tapar hann svo. Nei, dómari! Leiðinda Bretinn lætur sér detta vel látum. Það reyna að fiska þarna Heiðar er á gulu spjaldi. Eldan! Koma núna upp vinstra megin. Gefa fyrirliða sinn út í vinstra megin og hann kemur með boltan inn í teig. Þetta er fínasti bolti en hann fer beint í flasið á markmann okkar. Þannig að að rífast Hvíti Riddarinn, önugur út í hvorn annan. Þið vita allir betur, heyrist mér. Þarna léku þeir fram hjá Arnari, hann var svona snúningspunkturinn var eins og skriðdreka, hann var svo hægur og þeir bara löbbuðu fram hjá honum og koma núna upp hægra megin. Reymar gerir vel í að halda sóknarmanninum og svo kemur bara léleg sendinga inn fyrir og sýndastlínuvörðurinn flagga útspark.
tekur það. 3 skref og boltinn svífur yfir miðjuna. Arnar orðinn ansi þreyttur finnst mér. Þetta hans fyrsti leikurinn hans í byrjunarliði þetta árið. Eins og við munum þá var hann leikmaður ársins í fyrra. Og Hvítir Riddarar með góða sendingu inn fyrir og þeir eru konur einn á móti markmanni og Kristófer nægir ekki að halda boltanum úti. Þennan bolta átti Kristófer að halda. En þetta var fín sending inn fyrir frá fyrirliðanum og einn leikmaður Hvíta Riddarans var mættur á fjarstöng, fór yfir varnarmennina þarna og það var svo sem hægt að vorkenna Kristófer aðeins. Hann var hérna einn á móti sóknarmanni og hann dúndraði bara í hann og svo í stöngina á Kristófer og afturinn. Þannig að staðin er orðin 3 fyrir Hvíta Riddaran en 1 fyrir Kormák. Káa, hvað getur Kormák sem hann gert til að komast aftur inn í leikinn? Ég myndi sennilega bara hendi í 2-falda skiptingu og taka þreytustu mennina út af og reyna að púsla eitthvað út frá því. Ég sýnist þannig bara alltaf bregðast við strax. Hann hefur verið að hlusta á því og hér er allavega einföld skipting. Það er Ísak sem fyrir út af og Viktor Jóns kemur inn á. Hann er búinn að eiga í einhverjum meiðslum núna í vor en þetta er sannarlega leikmaður sem getur hjálpað okkar liði. Þessin eitraða vinstri fót. Kormákur tekur núna miðju. Viktor fer á vinstri kantinn, Kalli kemur yfir á hægri kantinn. Arnar fær boltann úr sparkinu. Eiginlega sparkaði í hann. Og aukaspyrna dæmd. Þarna er þessi leiðinda fyrirliði Hvíta Riddarana sem aldrei gerir neitt af sér. Óð í löppinu á Arnari. Ég trú að þetta hafi verið mjög vont. Það heyrðist þér. Hlynur Rik ætlar að taka aukaspyrnuna. Mér sýnist Hvítir Riddarar að setjast svolítið vel aftur hérna í þessa aukaspyrnu. Fínasti bolti að gera nota vindinn. Ráð að gera árás á boltan maður, hvað er það? Með boltan á miðjunni, Reimar núna út í hægri megin, sendir hann stutt á Bibba Gauks og hann kemur með boltan inn á markinu. Svo sem ekkert alveg vitlaust en þarna þurfa sóknarmenn að vera með á nótunum og gera árás á þetta. Þeir byggja fína sókn. Langur bolti frá hafsendinum og Bibbi Gauks skallar frá Reimar núna einn á miðjunni en hann missir boltan alveg frá sér og kennir sig gríðarlega smeins þarna. Það er einn af leiðilegri leikmönnum Hvíta Riddaran steig þarna á hann. Sami leikmaður reyndi að gefa honum olnbogaskot á hann. Þannig að þetta er engir sunnudagsskólapiltar. Og vel gert hjá Hlynrik þarna, nær boltanum af hægri kantmanninum. Já, ég segi það. Hlynur er sammála bróður sínum hér, Einari Rik, að það er að leysast upp í eitthvað djöfsins væl. Þeir bæla og grenja, en mega svo sjálfur brjóta á öllum Hvíti Riddarinn. Já, það hefur hafnað svolítið á Kormák, greinilega í aukaspyrnu. Nei, það flyttu inn á þeirri. Það er hornspyrna sem Hvíti Riddarinn á. Greinilega eitthvað aðeins að bæta í vindinn. Það er spurning hvort að Kormákur geti ekki reynt að nýta það með aðeins meira núna. Ég grípi hérna markvörðurinn grípur hornspyrnuna. Og hvað gerir hann drífur sig að taka hérna langa markspyrnu en mér verður Hvíta Riddarans að skella til burtu. Og þeir ná að taka boltann niður. Spila hérna rólega inn á miðjuna. Kormáksmenn allt og langt frá sínum mönnum núna. Leifa þeim að halda uppspilinu. Þeir eru eitthvað hérna þröngvast hérna upp miðjuna. Þeir eru bara að spila hérna upp í kant. Ekkert að gerast. Það er löng sending og það er beint. Hvíti setur í innkast. Kormákur á innkast. Það er rétt við miðlínuna. Núna eru 25 mínútur liðnar á seinni hálfleik. Seinni hálfleik er cirka hálfnaður. Við ætlum að segja á hann, þá er staðan Hvíti Riddarar 3, Kormákur 1. Við þurfum að fá mark Kormáks veginn fljótlega. Og hérna kemur flugvél til lendingar. Hápunktur seinni hálfleiksins hjá okkur Kormáksmönnum. Með Cessna sýnist mér. En
Býðum við, Siggi með keks, sá þarna Heiðar í ákvæmslu færi en náðu bara ekki að gera sér mat úr því. Bibbi skallaði boltan yfir og nú er Höddi á harðaspretti, þetta höfum við ekki séð síðan 80 og eitthvað en Hvíti Riddarinn nær að lauma boltanum inn fyrir markmann. Þetta er slysalegt, Hörður þessum stein í raunin, hann náði ekki að fylgja varnarmann þarna eftir og þetta mark hefur líklega gert út þennan leik. Hvíti Riddarinn er núna komin með 4 mörk á móti þessu enn eina marki Kormáks. Það var slysalegt mark. Það var klaufalegasta markið. Þarna var eins og Hörður væri með ankeri aftan í sér en árin telja á tifa. Hann verður ekki fljótari. Markurinn skilinn eftir í einskilsmannslandi og sóknarmaðurinn náði einhvern veginn að bara vippa boltann úr rólega framhjá honum. Þetta er grimmt Árni. Staðan Kormákur 1, Hvíti Riddarinn 4. En hér kemur Arnar Ingvar Makrinn að gera sér eitthvað úr þessu en sóknar aðgerðir Kormáks eru bara hreinlega ekki nógu markvissar. Og Kristófer barmar sér í markinu, ekki ánægður með þetta mark sem hann fékk á sig hérna síðast frekar en sjálfsagt öll hinn mörkin. Siggi með boltan á miðjunni, snýr af sér einn leikmann Hvíta Riddarans og fær innkast. Það taka það strax, það er bara enginn til að gefa á. Hérna kemur Viktor upp hægra megin, vel gert hjá Viktori, hann er komin fram með einum, komin með 2, gefur Heiðar og Heiðar á misheppnað skot á markið og þetta hlýtur að vera hot, það getur ekki verið að þetta hafi verið beint út af honum en þetta var fín sókn frá þeim. Viktor gerði vel með að komast fram hjá 2 og hot sem Kormákur á. Nú er Ísak farin út af þannig að það þarf einhver annar að taka hotnið. Það er Kalli sem ætlar að gera það. Fyrsta hotnið hjá Kormáki í seinni hálfleik. Það er 4-3. Inn að markinu, boltinn er í netinu, boltinn syngur í netinu, sáum nú ekki hver skoraði þetta mark. Bara 2 viðbót! Fyrst var hreinlega bara að vera sjálfsmark. Ég skal ekki segja, það fagnar enginn neinum öðrum sérstaklega. Var þetta Hörður Gylfason sem skoraði? Nei, eða hvað? Kalli glottir til dómarans, veit svo markið skráð á sig. Þetta hafði ekki bara verið liðsheildarmark, við skráðum það bara sem slíkt. Þetta var ekki fallegt, en hotnið var gott og alveg inn að markmann sem misti boltan yfir sig og þaðan fór hann í fram og tilbaka einhvern veginn og endaði í netinu. Það var algjört boltinnismark, boltinn gekk hérna. En flott, Kormákur kom með 2 mörk á töfluna, það er glæsilegt og við höldum hér áfram. Hér eru Hvíti Riddarinn með lélega sendingu alveg yfir hægra megin en hann nær vel að gera vinstri bakvörðurinn og nær að halda boltanum inn á. Þeir leita alveg aftur núna. Leika sín á milli hafsendarnir. Nú bara setjum meiri pressa á það og það er nóg eftir að leiknum. Við erum að tala um akademist korter og Kormákur við það að sleppa inn vinstra megin en hann gerði vel hann að varnarmaðurinn og rendi sér fyrir Reimar. Það er bara að setja annað mark fljótlega. Kormákur reyna að víla sig upp leið vinstra megin en Hvíti Riddarinn nær boltanum og leikunum snirtilega tilbaka og koma svo með langan einu sinni sem oftar í leiknum og Raggi gerir vel með að stoppa þetta, sendir hann svo stutt yfir á vinstri kantinn. Og innkast sem Kormákur á. Öxt. Já, Heiðar! Allt annað að sjá Kormáksstrákana núna. Þeir hafa eitt von. Þeir eru með boltann á miðjunni núna. Hvíti Riddarinn kom með hann út í vinstra megin. Þetta gerir vel, fylgir sóknarmannu þeirra eftir. Hleypur honum út úr sóknarlínunni og þeir leita alla leiðina aftur og sóknarmann Kormáks er hættir að elda. Út vinstra megin og aftur tilbaka. Tíminn er með Hvíta Riddaranum. Hér kemur einn langi boltinn en snöggi kantmaðurinn nær ekki að boxa hörð út. Þetta hafði nokkur mörg kíló á hann hérna. Heiðar gerir ekki nógu vel hérna. Þarna var komin álitlega sókn þegar hann stýrir mútið 3 en hann ákvað að taka hann í fyrsta út en gerir vel í að vinna tilbaka og
Hvíti riddarinn þarf leitin á miðjuna. Og hér leikmönnum 16 eitthvað að pönkast í Kristoffer en óþarfa brot þarna. óþarfa brot en það þarf ekki að pirra sig við þessu, þetta er bara svona að gerast kaupin á Eyrinni. Nú eru korter eftir að leiknum akkurat, staðan Hvíti riddarinn 4, Kormák 2. Reimar með mismunandi sendingu en Kalli nær að vinna boltann og nú á hann að stinga honum inn. En hann er ekki með mikla hjálp og þeir ná bara hreinlega að vinna hann boltann. Nú er Kalli reiður eftir að elta leikmanninn. Það var kýlir hann í magan, þetta sést hérna vel á kameru. Leikmanninn er 19, hagar þeir svo fáið og kýlir Kalla í magan og heldur svo áfram að hlaupa. Þetta er óttalegt úrþvætti þessi leikmaður. Við sáum að gefa Reimari olnbogaskot fyrir í leiknum. Ég veit ekki alveg á hvaða forsendum þessi leikmaður er að keppa hérna. Við sendum klippurnar eftir leik, þannig að þeir geta aðeins svona skoðað í sálartetri af sjálfum sér. Kalli kvartar við dómarann réttilega. Og bara hefna sín á þeim besta veg sem hægt er að gera í fótboltaleik og skora mark í andlitið á þeim. Kalli, samræður höfum við hlustað hérna, leikmaður Hvíta riddarans réttlætir kýlingu í magan með því að Kalli að passa sig að taka ekki í hann. Þetta eru einhverjar alheimspekilegustu umræður sem ég hef heyrt inn á fótboltavelli. Hér er Hörður með harðar special, þömpar boltanum hátt og langt fram, ekki besti leikur fyrirliðans okkar hér í dag. Hvíti riddarinn með boltan í höndum síns markmanns, sparkar boltanum hátt í lofti, vindurinn grípur þennan bolta að vissu leyti. Hvíti riddarinn með hann leiðan inn á miðjuna. Sér er líklarna mín. Áfram í honum! Fátt markvert að gerast akkurat núna. Hvað finnst þér Björn? Finnst þér að hérna Kormákur ætti að fara í 3 manna vörn og bara taka áhættur hérna? Nei, ég held ekki. Þetta er bara ágætt svona. Þeir þurfa bara að vera aðeins þolinmóðir. Það er kannski ekki mikið eftir en það er samt eftir. Það hefur gengið ágætlega að finna glöfur svona milli miðju og sóknar. Þeir þurfa bara að taka boltann niður og ekki alltaf að senda hann í fyrsta. En hérna koma Hvítu riddararnir og Hörður hreinsar í innkast. Nei, boltinn er ekki út af. Og það gerði Siggi vel að pauka þess hann í bretanum og hann er uppstökkur og var nærði hjólaður í hann. En Siggi kemur hérna áfram uppi hægra megin og nú þarf hann að losa boltann en hann næri ekki að koma boltanum að samverja. Arnar hann alveg dauða því þetta kalla á býði boltan. Þetta var álítið sókn og nú voru þeir 3 móti 3. Leikmennir hægir að skila sér tilbaka. Nú var tekið mjög að renna á seinni hlutan en þetta koma þeir ekki með góða sókn og Bimbi Gaukurinn er að bjarga boltanum út hægra megin. Fínan leik, hann heldur áfram sínum starfi frá því síðasta leik og koma fáir fram úr honum og ekki veit ég hvað á var að dæma þarna en Bimbi Gaukur ætlaði að gefa hann 5 en hinn sá það ekki, þannig að ég hygg að hann hefði gert eitthvað af sér sem við hinn sáum ekki. Mikið brúðmenni Albert Jóhannsson, engum illt. Hvíti riddarinn á það aukaspyrnu hérna úti vinstra megin og boltinn kemur inn í teig og Hörður skallar frá og þeir halda áfram sókninu sinni upp sinn vinstri kant. Heiðar til varnar og Hörður fær boltann í sig og er núna einn og auðvitað sjá hvað gerir hann. Hann sendir boltann yfir að Kalla og hérna eru 2 móti 1 með Kalli nær hann, hann nær honum ekki og þarna er eitthvað njask. Kalli sparkar í varnarmann Hvíta riddarans. Það er sennilega rétt, hann var hann með takkana hátt á lofti. Það Siggi bara pirraður eftir þessar magakýlingar frá apakettinum hann inn á miðinni áðan. Heitt í mönnum þó þessi kalt í veðri. Já, hann heldur betur búið að bæta kuldan. Hvíti riddarinn á það aukaspyrnu inn í miðjuhringnum. Þeir spila á henni rólega hérna aftur. Sér á kapp.
ákaflega einkennileg skipting en hún fór þó á Samherja sem alltaf plús. Hvíti riddarinn kemur upp hægra megin og við Kormáksmenn gerum okkur besta til að reyna að gefa þeim boltann. Arnar vinnur hann þó hérna og skeiðar upp miðjuna og þarf að finna mann til að senda á, gefur á Sigga og Siggi aðeins og seinna nær ekki að koma honum á Samherja og eitthvað slappur eftir, hann sýnist að vera að biðja skiptingu, hann tekur eitthvað svona öfugt hérna öfugt eitthvað, hann liggur hann að sálþjóðar á vellinum og Hvíti riddarinn kláraði sín sókn með að þruma himinhátt yfir. Siggi liggur eftir á vellinum. Ég ekkert hissa þó hann fengi skiptingu núna síðustu mínúturnar. Sá eiginlega ekki nákvæmlega hvað gerðist. Þetta lyppaðist þarna niður í svona krafsi. Já, hann stígur á fætur. Hvað verður? Það er alltaf marksmynda sem Kormákur á. Það er skipting. Siggi fer líklega út af, nei, það er Hvíti riddarinn sem ætlar að gera skiptingu. Siggi bara aðeins að reyna að jafna sig eitthvað. Og ef við ekki reyna að komast þá bara að meðan við bíðum hver skoraði þetta mark. Ef einhverjum upplýsingur það, nei, menn ekki einu mál það. Þannig að við sjáum hvað dómarinn hefur skráð í sína bók. Og Fjarskinn á miðjunni, Heiðar tekur boltann niður ljúflega, vel gert þarna og maður mætir honum, kemur honum úr jafnvægi. Mæti hann! Og hérna bara þó nokkuð mikil hálóttasýning í gangi núna, boltinn kominn semst upp vinstri kantinn hjá Hvíta riddaranum þar sem þeir eru dæmdir rangstæðir. Já, það er einn annar leikur í gangi í fjórðudeildinni. Það er Kría eigast við og Elli og það er staðan 2-2. Já, þetta var svona fyrirfram áætlað að Kría sem að spila við Elliða og Hvíti riddarinn sem að spila við Kormák hérna og eru tvö af sterkari liðunum í riðilnum en bæði hafa lent í vandræðum með lið sem voru svona fyrirfram áætluð aðeins veikari. En að þessum leik sem við erum á hérna þá var það nú helst að frétta enn og aftur leika Hvítu riddarinn með boltann í sinni öftustu víglínu, gera það bara nokkuð vel og boltann var alveg út vinstra megin. Boltann meina miðina og aftur tilbaka. Tíminn vinnur með þeim. 38 mínútur á klukkunni og handlælið yfir hægra megin. Það vinnur mikið á spili hjá KB í síðasta leik. Kormákur reynir að verjast, hérna koma upp hægra megin, koma boltanum inn í, þetta er hættulegt og frýr skalli og hér, þarna fór hann í Samherja boltan, þannig átti Hvíti riddarinn hættulega sókn en halda sinni sókn áfram og eru núna inn á miðjunni, það er Bretinn sem hefur róast aðeins eftir sem leikurinn hefur haldið áfram með góða stungu upp í hornið og þeir koma boltanum inn fyrir og hér er stór hætta og boltinn silast framhjá. Þarna hefði aðeins betri framherji jarðað þennan bolt í netið, hann var einn á auðum sjó inn á markteig Kormáks en náði ekki að gera sér mat úr þessu. Viktor með boltaninn á miðjunni, gefur hann á Arnar einn en nær ekki valdi á boltanum, hér kemur alveg sérlega skringilega tækling, nú er Arnar með boltan á Heiðar, þessi bolti er út fyrir Heiðar þannig að hann þarf að hlaupa og ná í boltan en hann nær að koma honum inn í tegin eða hvað, jú, og Kalli með boltan skallar er beint í lúkunum á markmannum þannig að hann bara mátt taka boltan niður og skjóta hann svo á markið. En aftur þá voru Kormáksmenn að reyna að gera allt svona á viðstöðulaust, þeir hafa miklu meiri tíma. Koma upp hægra megin og Hörður notar mjöðmina til að reyna að stoppa mann og hleypur hann niður, leikmaðurinn ríkur svo í Hörð, þarna má nú bara gefa báðarspjald og jafnvel bara láta tittinn fjúka út af liði Hvíta riddarans, þarna var klárlega brotað Hörð og guldspjald en leikmaður Hvíta riddarans má teljast afskaplega heppinn ef hann sleppur með spjald út af þessum viðskiptum. Já, þetta getur ekki annað verið bara guldspjald að fá. Guldspjald að Hörður réttilega og nú gefur dómarinn væntanlega leikmaður Hvíta riddarans guldspjald líka fyrir þessar ýtingar eftir á. Þau geta ekki komist upp með haga þessu fíbl allan leikinn þó þessi að vinna. Þetta er algjörlega óskiljanlegt hjá dómarinn.
Ég næði þessum manni bara ekki á gríns. Það virðist ekki vera með reglurnar á hreinu í þessum leik. Það virðist ekki vita hvað hann er að gera. Sorglegt eins að. Hann er bara búinn að vissa tök á þessum leikandi. Hvað er þú hvað? Er það ekki guldspjald ef leikmaður hrindir öðrum leikmanni? Nei, það er búið að breyta þessum reglum. Nei, áhörundur eru jafnvel að þessi búið að breyta reglunum. Það er ekki guldspjald. Ég var í beinni sjónlínu við þetta var bara eins skýrt getur orðið. Ég bara skil ekki á hvaða vegferð þessi maður er. Dómar vanti í sjálfstraust, er hann ekki með spraybrúsar? Já, eitthvað er það. Mættu hann, farðu hann! Mæta strax! Mæta í þá! Rangstæða dæmt á Hvítarittar. Já. Það var eitthvað Bogi verið að þrýrist spila, hann var kominn þetta á mig 3-4 metra inn fyrir. Það er þá bara aukaspilna hérna rétt við markið hjá Kormáki. Kormákur hlýsist að taka hérna langa. Þetta er svo lígilega því fyrirstöðar sem að stíða fyrir. Hann tapaði Arnalóksins skalla. Þú þarf Kormáksmenn aðeins að stremma sig af. Það er búið að vera hiti í mannskapnum núna síðustu mínúturnar. Þeir eru bara að passa sig að missa þetta ekki út í hverju vitleysu og fá einhverja ógrynna mörgum á sig. Hérna kemur góður bolti inn fyrir. Kalli er í séns og nú er Heiðar með boltan. Nei, hann næður ekki til boltan. Þetta er vel gert hjá varnarmönnum Hvítarittarans. Þeir ná að hreinsa. Arnar með boltan á miðjunni og Heiðar núna. Og ég veit bara hreinlega ekki hvað dómarinn er að gera núna. Hann er að dæma aukaspyrnu á eitthvað sem ég veit ekki hvað er. Þín er að teka það eins og aðra aukaspyrnur. Það er rétt rúmlega 40 mínútur á klukkunni. Hlynur sendir hann bara inn að markinu en hann fer hægra megin markið og aftur enda mörg. Það er þá útspark frá marki Hvítarittarans. Útspark frá marki Hvítarittarans og að Seltjarnarnesi berast okkur þeim tíð að Kría sé komin yfir gegn Elliða, þannig að það má segja að svona flest úrslitin í kvöld séu nokkurn veginn eftir bókinni ef að svona fer. Markið eru vel nær boltanum niður en ekki fer hann á samherja. Það hefur verið svolítið svona akkilesar hætt miðinnar í dag að þeir hafa ekki átt auðvelt með þetta. Hörður nær honum í vörninni, en slaka sendingu út úr vörninni. Öskrar á samherja sína en hefði bara átt að vanda sig aðeins. Heiðar segir vanda þetta leika tilbaka og það er hárrétt hjá Heiðari. Hörður það bara passa sendingarna aðeins betur. Hvítarittarinn spila boltan sem sínum milli, þeir bara láta klukkuna vinna með sér núna. Og yfir hægra megin. Og það er Hlynur á verði. Viktor missar hann klaufalega út, vinstra megin. Skipting. Skipting á Kormáki. Það er Raggi sem að fer út af úr vinstri bakverðinum. Hann er búinn að eiga við ramman reym að draga í þessum leik og inn að kemur Markús Már Gunnarsson Leifssonar. Náttúrulega að standa vaktina síðustu mínútur. Hann hefur fengið akkurat þessar síðustu mínútur í nokkru leikir núna í röð. Hann er svona staðið sér vel þegar hann fengið að byrja í fyrra. Ágætis varnarmaður. Róa sig aðeins á boltanum og leiða þess að flæða að koma áfram. Það er að stíga hérna. Vinstri bakvarða dansinn síðustu mínútur. Hvítarittarinn leikur boltanum aftur. Við höfum séð þetta áður, þeir eru með vel spilandi hafsenda. Þannig erum við að gera nota þá. Mínútur eftir leiknum, Hvítarittarinn 4, Kormákur 2. Innkast á miðju vallarins, Hvítarittarinn á. Já, sýnist hún að þessi leikur svona hægt og rólega að fjara út. Það vona lítið að gerast. Þannig
nánast ekki neitt, maður býður nú bara svona eiginlega eftir að eitthvað fái sitt seinna gula spjald eða bara beint rautt. Það hefur verið svona þannig tempó í seinna hálfleiknum. Ég verður bara að segja eins og er Káa að mér finnst þetta Hvíta Riddaralið vera heldur leiðilegasta lið sem Kormákur hefur spilað við síðan spiluðu KH í fyrri eða hittiðfyrra. Tóm leiðindín, það er eins og ég sé ekki inn á vellinum til að njóta leiksins beint. Já, ég verður eiginlega bara að taka undir það. Ég held að leiðindín bara betri. Já, ég verður að segja með þér, en á samanskapi þá er Kormákur að spila ansi þétt á góða vörn. Það er erfitt að brjóna sig gegn það og Hvíta Riddarann hefur ekki tekist þannig sérstaklega vel. Hér er Heiðar með boltan hægra megin, kemur með þína bolti yfir að Sigga og hvað gerist? Hann ætlar að stinga honum inn fyrir og hann er hann feldur. Dómarinn, hann er, já, jú, hann dæmir loks aukfundi þegar hann búið að stíga á hann og Sigga. En ég veit eiginlega ekki hreinlega hvað ég að segja með hann. Það er eins gott að hann heldur sig bara þessu leveli á knattspyrnu vegna þess að hans persónulega level er bara, þetta er svona utandeilda dómar í besta falli. Það dæmdi ekki aukaspyrnu þegar Siggi var klárlega feldur en svo stígu þeir ofan á hann, þá loksins svona sáum sér það kleift að flauta. Kalli tekur aukaspyrnuna, hann er búinn að skora 1 markbeintur aukaspyrnu þessu ára móti KFG í snjóleiknum mikla. Ég held að hann skori úr þessu skoti, nei, boltinn er nokkuð hátt yfir markið. Nú er komin svo tími Ká að við þurfum að fara að velja mann leiksins. Já, það var svona auðveldar að pikka út eftir fyrri hálfleikinn. Það er svona verið erfiðara núna í seinni hálfleik. Já, ég er með 2 í huga í þessum leik. Það er okkar besti varnarmaður og okkar besti sóknarmaður. Hérna er Viktor hakkaður niður vinstra megin. Já, ég held að þeir tveir hafi bara... Það voru það Heiðar og Hlynur Rikk. Já. En... Hvor þeirra hefur vinningin í höndunum, það skal ósagt. Ég er að taka þá bara ákvörðunina sjálfur. Þó að Kormákur hafi fengið á þessu 4 mörk, þá held ég að Hlynur Rikk sé maður leiksins fyrir mjög góðan fyrirháleik og glæsilegt mark sem hann skoraði. Þó að það hafi verið smá varnarmistök þarna sem leiddi til jöfnumarksins rétt fyrir hálfleikslíðið. Já, ég verður bara að vera sammálaður. Hann er búinn að vera ansi öflugur líka. Hann er búinn að loka hverju boltann tegir öðrum. Sýnir varla klukkan 3 mínútur eftir. Staðan ennþá Hvíti Riddarinn 4, Kormákur 2 og það er Ludvig Gauks sem tekur innkastið hérna alveg upp við lýsendaborðið og finnur Kalla upp í horninu, þannig vel gert hjá sóknarmönnum. Nei, þetta er bolti, þetta er 50-50 bolti, hann klemmir boltan. Það er aukaspyrna Kormák og ekki væri vitlaust að setja gullspjald að Kalla. Þetta var grottaleg tækling. Áhorfendur vilja meina að þetta hafi verið boltinn en svona það sem ég sá þá var þetta ekki neitt sérstaklega mikið boltinn. Þetta var bara svolítið gróf tækling. Hann er bara orðinn pirraður. Hann klemmdi boltan. Mínútökum maður. Menn eru ekki á eitt sáttir hérna hvort þetta var aukaspyrna yfir höfuð eða ekki. Nei. Og þeir komu upp hægra megin núna, þeim voru bara verið að éta upp klukkuna. Það nánast ekkert eftir að þessum leik. Vel gert hjá Viktor Markus þarna. Þetta er náttúrulega alveg út á kú. Menn kasta sér niður og orga eins og þeir séu að fæða börn hérna á hægri kantinum. Þetta er alveg með ólíkindum, maður hefur bara ekki séð annað eins. Þetta er alveg með ólíkindum. Ég held að þetta bara að flauta þetta og hætta þessari vitleysu. Ég held að hann séu ekkert útlöksin að bæta miklu við þessi dómari. Það er ekki mínúta ef hann er því. Það vil ég bara fara að komast heim. Ég held að vilja komast heim, heitt bað og gleyma sinni framistöðu hér í kvöld sem allra fyrst. Hvíti Riddarinn er að kveina út aukaspyrnu á hægri kantinum. Maður sem rétt áðan virtist vera með rifinn lærvöða er núna farin að stökkva hérna allan völl. Hlynur Rikk skandar boltan frá einu sinni en Kalli nær boltanum hægra megin og það er Bretinn sem eldar hann. Þetta getur endað einhvern veginn.
Þeir gera 3 aðsúga á honum en Kalli nær að vinna út úr þessu. Þarna Reimar ekki alveg nógu snjall, hann snýr sér beint inn í allan hópinn og Hvíti Riddarinn nær boltanum, senda hann bara róli inn á miðjuna. Það allt púður úr sóknarleik Kormáksmanna og það litla púður sem er eftir orðið blautt. Já. Þeir leika sér hérna rétt við miðju. Viktor nær að tefja þá aðeins. 89. mínútan runnin upp, þeir reyna að koma boltanum inn fyrir en tekst það ekki. Markus vel að verðinum og dómarinn sést hann hagvænst hann að flauta leikinn af áður en venjulegu leiktími liðinn. Það er svona í takti við annað hjá honum í kvöld. Loka staðan Hvíti Riddarinn 4, Kormákur 2. Mark okkar manna skoraði Hlynur Rikk beint úr aukaspyrnu og hitt markið höfum við raunin ekki hugmyndu hvað skoraði. Mér sýndist Kalli vera að reyna að slá X-inn á markið eftir við gefum hún það ekki bara þannig að annað kemur í ljós. En sem sagt þá þessum leik okkar lokið hér. Kormáksmenn náðu að standa ágætlega í Hvíta Riddaranum, sérstaklega í fyrri hálfleik þar sem við komumst yfir 1-0. Vantaði pungið á mat áhorfenda Kormáks. Ég held að hérna Kormáksmenn getur nú alveg strítt hérna á heimaleiknum og jafnvel tekið bara öll þau 3 stig sem er í boði þar. Það getur vel verið, við komumst að því á unglist, þetta lið mætir á Hvammstanga þá, en við látum þessari útsendingu lokið hérðan úr Mosfellsbæ, Hvíti Riddarinn 4, Kormákur 2. Ég þakka kærlega fyrir mig. Og ég þakka líka fyrir mig.